O, drwchwch pwy wedi dod ar draws yn yr Eisteddfod heddi. Ned Thomas, shwd i chi? Dwi'n cael ei fynd, diolch fawr. O'n i'n holi chi nawr ynglyn â torri mewn i mast Pencarreg. Ie, oedd hynny ar ôl etholiad 1979, wrth gwrs oedd ymgyrch y sianel wedi para am 10 mlynedd. Ac oedd pob plaid yn ei manifesto yn garo cefnogi sianel Gymraeg. Ond ar ôl i Ceidwadwyr a Mrs Thatcher ennill, newidiodd hi meddwl a dweud, wel, nawn ni ddatrys problem trwy rhoi chydig bach mwy o oriau ar gwahanol sianeli, ac wrth gwrs oedd y rhaglenni Cymraeg, pan oedden nhw wedi rhannu, oedden nhw'n ar adegau hwyr y nos neu hwyr y pnawn. Ond oedd e'n cymryd tipyn o gyts i dorri mewn i'r trosglwyddydd ym Pencarreg. O'n i wedi bod yn reit amlwg yn Cymdeithas o'r iaith yn ymgyrch y sianel, ac oedd rhai o'n myfyrwyr i wedi mynd i'r carchar, wedi torri mewn i lefydd a troi nhw i ffwrdd. Ond yn bwriad ni, ar 3 ohono ni, oedd Meredydd Evans, y diweddar Mered, amwyl Mered. Pennar Davies oedd yn pennaeth coleg diwynyddol, oedden nhw'n bobl parchus iawn, ac oedd Mered, wrth gwrs, wedi gweithio i'r BBC fel pennaeth adloniant. A wedyn o'n i'n erbyn hynny'n uwch ddarlithydd yn adran Saesneg. Ewch yn ôl i'r noswaith na. Ie, ond o'n i'n gwybod... Sut o'ch chi'n dod o hyd i'r lle a gwybod beth i'n neud? O, wel, a wedyn, oedden ni wedi dweud fydden ni'n fodlon wneud rhyw weithred, ond fydden ni'n cymryd cyfrifoldeb, wrth gwrs, ac aros. Felly, mae'n siŵr bod peth o'r ymchwil wedi wneud gan swyddfa cymdeithas a myfyrwyr, ac cwbl oedd rhaid i ni wneud o troi fyny yn Llanybydder a cael te pnawn yn hyd bank manager. Oedd yn amlwg yn gefnogwr, ac wrth gwrs gan bod Red yn arbennig a Pennar Davies yn bobl parchus yn gymdeithas, oedden ni fynd i'r parlwr orau a cael te efo'r lletrig orau. Yn Llanybydder? Ie, a wedyn wrth iddi hi ddechrau twllu. Dwi'n meddwl bod ni'n sôn am yr hydref nawr, y 79. Dyma rhai myfyrwyr yn rhoi penna mewn, gan gynnwys dwi'n meddwl mab rheolwr banc. Ac wedyn nhw reit, da ni'n mynd off nawr i dorri'r weilen, ond na ffens weilen o gwmpas yr adeilad, a wedyn torri mewn, a wedyn byddwn ni'n diflannu am dilynwch chi ni mewn hyn o funudau, a dyna wnaethon ni. Bob beth yn iawn, ffindio ni bwlch yn y ffens, a fynd i mewn i'r adeilad, ond y problem ni oedd na cymaint o switches, chi'n gwybod, a rhan ohono ni wedi ddelunus, wathon ni drio, a wrth gwrs, na'r lle yn hymian efo sŵn trosglwyddyddion, ac o'r diwedd dyma ni'n tynnu un switch, ath yn fyd, a oedd ni'n meddwl, mae'n rhaid bod hwnna'n wedi. Goffech chi alw'r heddlu neu galwyd o heddlu ar eich fan chi? Nathon ni aros mewn golew, a dwi'n cofio Pennar Davies o'n i yn mynd i dreulio amser, neu o'n i wedi treulio amser yn Florence, yn yr Eidal, ac wrth gwrs oedd o'n gwybod lot am hanes Savonarola a diwinyddiaeth, y cyfnod y dadeni, ac ges i fath o darlith
Ac yn efo ran hwnna ganddo fo. A wedyn o'r diwedd, dyma PC o swyddfa Llanbed yn cyrraedd. Ac, bravo. Oedd o wedi nabod Meredydd yn syth. A wedyn ni wedi ddiffodd trosglwyddydd a mwyn tynnu sylw at tor a rewyd y llywodraeth i sefydlu sianel Cymraeg. A beth oedd ei ymateb e? Wel, wedodd e, wel, bydd rhaid i ni ffonio'r sargeants yn ôl. A aros gael rwy'n hun. Oedd ddim peryg bod chi'n mynd i ddechrau'r rhedeg? Na, oedd hi'n neud bod ni ddim. A dde ddim wedi rhoi chi mewn cyffion chwaith? Na. A mwy na hynny, oedd Mered wedi beirniadu cystadleuaeth mewn Eisteddfod lleol, lle oedd ei ferch o wedi cael. A oedd wedi, dwi'n yn cofio oedd o wedi goblwyo hi, ond oedd o wedi dweud geiriau caredig am y cystadleuwyr. A felly ath hi off i siarad am y Eisteddfod yna. A wedyn dyma rwy'n uwch i fyny a dweud, wel, fydd rhaid i chi ddod efo ni i steision Llanbed. A wrth gwrs, o'n i wedi pacio pyjamas yn meddwl o'n ni'n cael aros yn rhyw gell y noson hwnna. Ond athon ni i'r swyddfa yn Llanbed. Ac oedd yn paned y de ni ac yn y blaen. Ac oedd rhaid i ni aros ac aros ac aros. A fi ddysgas i wedyn, a wedyn am fath o tynnu am hanner nos, ond maen nhw'n dweud, wel, well chi mynd adre, ond fyddach chi, bydd ni'n penderfynu am y charge ac yn y blaen, a gewch chi wybod, te. A fi ddysgas i wedyn beth oedd yn yr adeilad, swyddfa post oedd yn rhedeg yr adeilad, ond yn yr adeilad oedd na stafell, oedd yn stafell y BBC. Ac oedd y heddlu Llanbed yn cysylltu Mered, oedd o wedi ymddeol o'r BBC erbyn hynny, ond oedd o yna o'r rhaglenni hynny. Oedden nhw'n meddwl falle bod ganddo fo awdurdod i fod yna. Felly, dyma nhw'n ffonio'r BBC i gael cadarnhad bod ni'n tresmasu. Wel, cyn dyddiau ffonio symudol, oedd pwy bynnag oedd ar ddyletswydd yn y stafell newyddion yn y ganol nos, nawr. Ond oedd na rhywun yn y BBC a wedon nhw, wel, fydd rhaid i hwn fynd i fyny'r top. A top y BBC ar y pryd oedd Owen Edwards. Sori fan am Owen. Ac oedd o allan i ginio. A oedden nhw ddim yn gwybod lle oedd o'n cael cinio, te, oedd ddim modd cysylltu â nhw. Felly y pryd, gawson ni fynd adre. Wel, o fewn wythnos, o'n i ar y pwyllgor beth o'n i enw Cyngor Ffilm Cymru. Ac oedden ni'n cwrdd yn Gryngcynog, a pwy oedd ar yr un pwyllgor, ond Owen Edwards. Oedd ni wedi troi signal i ffwr, a Aled Vaughan oedd yn bennaf HTV. Sut ydych chi'n Ned? A na ddim drwg deimlad o gwybod? Na, oedden nhw'n gwybod. Ac dwi'n meddwl oedd HTV yn erbyn y sianel Gymraeg, ond o fewn y BBC, oedd na bobl oedd yn blaid ac yn erbyn. Achos o'n nhw'n gwybod pa effaith oedd yn cael ar ei swyddi nhw ac yn blaen. Mae'n hanner diddorol. A i just ychwanegu un. Ie, wrth gwrs. Nes mlaen, dwi ddim yn gwybod oedd hyn yn wir neu beidio, ond o'n i'n nabod nifer o newyddiadurwyr yn Llundain, o'n hyfnod i yn newyddiadurwyr.
Ac oedd un ohonyn nhw bellach yn fath o security correspondent, oedd yn gwybod lot am y fath o rai a pethau fel yna. A wedodd e wrtha fi, oeddech chi'n lwcus yn noson honno, chi'n gwybod bod chi ddim wedi cael yr SAS yn disgyn arnoch chi. Oherwydd, medda fo, ond dwi ddim yn gwybod, just ailadrodd hyn dwi, oherwydd medda fo, oedd y trosglwyddydd yna nid yn unig yn cario rhaglenni teledu yn y rhan yna o Gymru, ond oedd yn cario'r microwave link milwrol i Ogledd Iwerddon. A felly... Ddiffodd chi hwnnw hefyd? Wel, oedd o'n dweud bod hynny wedi digwydd a oedden ni'n lwcus mae'r heddlu lleol oedd wedi cyrraedd achos bydden nhw wedi amau yn syth. Mae rai o rei oedd yn torri'r cysylltiad milwrol. Ond byddech chi ddim yn ymwybodol o hynny? Na. Ond dwi ddim yn siŵr oedd hynny'n wir. Oedd e'n symrydion yn y pobl y wasg. Wel, diolch am y sgwrs. Na ni. Diolch am yr aberth. Ia. A'r rhan bwysig o'r frwydr dros y bedwaredd sianel. Beth enillodd y dydd, wrth gwrs, o fewn blwyddyn ac yn fuan ar ôl i ni gael yn dedfrydu a cael dirwy mawr yn peidio wneud yn arwyr ohono ni. Oedd Gwynfor wedi cyhoeddi bod yn mynd i amprydio, a hwnna nath ennill y dydd, wrth gwrs. Diolch yn fawr, Ned. Na ni, wel, dwi'n trio atgoffa fi lle bach ffroc. Ardal Llanbed. Na ni. Mae disgynyddion yr heddwas a'r sarjant yn mynd i wrando ar y stori. Ie. A yn yr... Chi'n nabod Ben Lake, mae siŵr. Wel, oedd ei deulu yn yr heddlu, ac oedd un o'i berthnasa fo, just digwydd bod o ddim ar ddyletswydd yn noson honno, dwi'n meddwl, ond dwi wedi trafod hyn efo Ben cyn hyn o'n i'n,